Meeqqat inuusuttullu annaasaqarsimallutik aliasuutillit inersimasunit ikorfartorneqartarnissaannik atuakkiat marluk ilaatigut siunnersuutinik imaqartut palasimik atuakkiarineqartut saqqummersinneqarput. Tamattami ullut arlaannik toqusussaavugut. Taamaattumik ammasumik oqaloqatigiissutigisariaqarparput. Sisamanngornermi aggustip 29-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni inuit innarluutillit pisinnaatitaaffitsigut qanoq atugaqarnersut KNR-imiit ullumi kingullerni sammivarput. Ukulu ilaqutariit Kleinschmidtikkut Helena Kleinschmidtip innarluutaata suussusersinissaanut iluamik ikiorserneqarsinnaajumallutik iliuuseqarput. Tamatumali angunissaa imaannaanngissimasoq Helenap arnaa oqarpoq. Helena Kleinschmidt Upernavimmi angajoqqaamini peroriartorpoq. Ikorfartorneqarnissaminik meeraallunili pisariaqartitsingaatsiartarpoq. Helena Kleinschmidtilu 16-inik ukioqarluni inuusuttoqatiminit allaanerulluni angajoqqaaminut oqaatigisalerpaa. Taava tassani ikiortissarsiulerpugut kommunimut napparsimavimmut saaffigisagut tamarmik matoqqasupilussuullutik. Helena Kleinschmidt napparsimmavimmit tarnip nakorsaanut innersuunneqarpoq. Ilaqutariit Kleinschmidtikkut ukiuni pingasuni utaqqereerlutik sapileramik nammineerlutik ikiortissarsioreernermi kingorna aatsaat panitsik ersinngitsumik innarluuteqartoq paasivaat. Danmarkimi nassaarpugut nakorsamik tarnip pissusiinik immikkut ilisimasallu, taava taanna ikiorsiullugu paasivarput autismeqartoq. Helene Kleinschmidt kingornunneqarsinnaasumik atypisk autismeqarpoq. Nunatsinnilu ikiorserneqangaarsinnaanatik paasilertorpaat. Taamaammat Helene Kleinschmidt Danmarkimi STU-mi, tassa inuusuttunut immikkut pisariaqartitsisunut ilinniarfimmi, ukiut pingasut matuma siorna ilinniartunngorpoq. Assut arriikkaluamik kisianni ukiut pingasut tassaniinnermini allaat ataatsimoorfinni ataatsimooqataasinnaalerlugu. Helene Kleinschmidtillu Danmarkimi ilinniarnera ilaqutariinnut oqilisaataallunilu iluaqutaagaluaqisoq aningaasartuuteqarfiunerungaatsiarpoq. Aleqa Kleinschmidtimmi panini ukiumut marloriarluni feriassagaangat ingiallortaaffigisarpaa. Uangaluunniit ingiallortitut aasarakku oqqullugulu ukiut taakku pingasut ingerlaneranni ukiut marloriarlugit. Tassami. Annerpaamik ukiut marloriarlugit. Taava pengeinngornerluunniit tunineqartanngilanga, sulinnut annaasaqaatigisarpara. Innarluutilinnik kiffartuussineq naammaginannginnerarlugu Kalaallit Nunaanni innarluutilinnik suliniuteqartunit aamma inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit sivitsortumik sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Nuummi meeqqanut inuusuttuaqqanullu ulloq unnuarlu paaqqinnittarfik Mælkebytten nutaamik immikkoortortaqalissaaq, ukioqanngitsuniimmi pingasut tungaanut ukiullit aamma paaqqutarineqartalissapput. Maani Nuummi meeqqanut inuusuttuaqqanullu ulloq unnuarlu paaqqinnittarfimmi Mælkebyttenimi ulluni makkunani ulapputtoqarpoq. Mælkebytten maanna Nuummi pingasunik immikkoortortaqarfeqarpoq. Manna tamarmi allanngussooq. Mannalu ornittagaq allanngortiterneqareeruni ukioqanngitsuniit pingasut tungaanut ukiulinnut immikkoortortassaq Ailimik taaguusarneqartoq atulissaaq. Manna bordtennislokaliugaluarpoq. Poortuilluta aallartipput, manna Ailinngussaaq, allatut aggorneqalissooq. Uaniikkumaarpoq igaffik, uaniikkumaarpoq ini, isertarfillu uaniikkumaarluni. Ulloq unnuarlu paaqqinnittarfimmi meeqqat pingasuniit 17-inut ukiullit 24 maanna paaqqutarineqarput. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut amerliartortillugit ukioqanngitsuniit pingasut tungaanut ukiullit ilanngullugit paaqqutarineqarsinnaanersut apeqqutigineqartuartarsimasoq Mælkebyttenip pisortaa Nuka Fleischer oqarpoq. Kommunininngaanniit, peqqinnissaqarfimminngaanniillu misigisarparput saaffigineqarluta. Mælkebøttenip meeqqanut ukioqanngitsuniit pingasut tungaanut ukiulinnut immikkoortortaqarfissaani Ejlimi meeqqat arfineq-pingasut inissaqartinneqassapput. Tamanna Mælkebøttenip illorsuata allanngortiterneqarneratigut periarfissanngussaaq. Taava massakkut pilersaarutit iluatseriarmata taamatullu isumassarsiaqariaratta, Mælkebøttemi illorsuarput aggornera allanngortikkutsigu inissaqalersinnaasut. Taamaalilluta pinngulerpoq. Iliuuseqapallannissaq pingaartinneqarsimasoq pisortaq aamma oqarpoq. Isumaqalerpugut aamma siusissukkut suliniutit aallartiaassappata uagut aamma peqataasariaqarluta. Ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiup immikkoortortaani pioreersuni pingasuni sulisut katillugit 40 missaanniipput. Immikkoortortassami nutaami sulisut 12 sulisorineqarnissaat pilersaarutaavoq. Sulisut pikkorissarneqassapput, angajoqqaat suleqatigeqqissaarlugit ilagisarnissaanik nukittorsarlugit ilinniartillugit. Tassa massakkut portuillutik sulisuat. Meeqqammi ukioqanngitsuniit pingasut tungaanut ukiullit ulloq unnuarlu paarineqareerunik angajoqqaaminnut uteqqissinnaanissaat aamma pilersaarutaavoq. Tassani angajoqqaat qanimut suleqatigilluinnassavagut. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffigigallassavaat, ilaatigut neriuutigivarput tassa angajoqqaat pikkorissarneranni, nukittorsarneranni uteqqissasut angajoqqaaminnut angerlaqqissasut. Mælkebøttenip immikkoortortassaa nutaaq Aili ukioq ataaseq qaangiuppat septembarimi atorneqariaannanngussasoq naatsorsuutigineqarpoq. Folketingip Kalaallit Nunaannut ataatsimiititaliaata ulluni makkunani nunatta kujataa tikereerpaa. Ataatsimiititaliami ilaasortat nunatsinnik ilisimasaqarnerulernissaq siunertaralugu ukiut marlukkaarlugit nunatsinnut angalasarput. Ataatsimiititaliami ilaasortat 29-usunit 12 Narsamut, Qaqortumut Qassiarsummullu ukioq manna tikeraarput. Politikerit savaateqarfimmut Narsami meeqqat atuarfiannut nutaamut ilaatigut pulaarput, sumiiffimmilu suliffeqarfiit pillugit ilikkagaqarnerussapput. Kalaallit Nunaannut ataatsimiititaliaq Tunumut, Nuummut, Ilulissanut, Qaanaamut, Uummannamut Kangerlussuarmullu ilaatigut angalareernikuuvoq. Maanna allarluinnarmut saassaagut, Japanimut pisut qanimut takusaqarfigissagatsigit. Japanip kujasissuanut ulussaarsuaq Shanshan sialuttaqaqaluni takkuppoq. Japanillu kujasissuaniittut inuit 4 millioningajaat qimarngunissaat oqartussanit sisamanngornermi kaammattuutigineqarpoq. Ulussaarsuaq inuit inuunerannik maanna akeqareerpoq. Inuit pingasut illu angerlarsimaffigisaat nunap sisoorneranit matoorussaammat toqupput. Biililiorfiit Toyota Nissanillu silarlunnera pissutigalugu ulluni tunisassiornertik unitsikkallarpaat. Timmisartullu hunnorujulikkuutaat Japanip kujasissuani angalasussaagaluit aamma unitsinneqarput. Meeqqat inuusuttullu annaasaqarsimatillutik aliasuutillit inersimasunit ikorfartorneqartarnissaannik atuakkiat marluk ilaatigut siunnersuutinik imaqartut palasimit atuakkiarineqartut unnummut saqqummersinneqarput. Uku atuakkat marluk inuttut anniaatitta oqaloqatigiissutiginissaannut iluaqutissatut saqqummersinneqarput. Den ene er en arbejdsmappe. Atuakkap aappaani suliassartaqarpoq, soorlu aliasuutillit ikorfartoqatigiiffiini aamma ilaqutariinni atuarfinnilu toqut pillugu meeqqat eqqartueqatiginerini atorneqarsinnaalluni. Om forskellige situationer. Aviaja Roman Hansen Nuummi palasiuvoq 2006-imi 2011 tungaanut aliasuutillit ikorfartoqatigiiffiini oqaloqatigiittarnerminni atortussaqartarnikuunnginnertik aallaavigalugu atuakkiornissi isumassarsiaraa. Og så er der en novellesamling. Atuakkap aappaani oqaluttualiat assigiinngitsunik qulingiluanik pisimasunik imaqarpoq. Soorlu qimmimik annaasaqarneq, ikinngut Danmarkimut nunanulluunniit allanut nuunnerani, kisianni aamma alianartumik ilaquttamik annaasaqartumik oqaluttuanik imaqarluni. Aviaajap meeqqat oqaloqatigisarnerini paasisani aallaavigalugit atuakkiorpoq. Fordi mange gange, når du tager noget materiale fra Danmark og prøver bare at oversætte det. Oqaloqatiginninnissamut atortussat Danmarkimeersut nutsiinnarneqarnikut atoraanni kalaallit meerartaanut tulluunneq ajorput. Kalaallimmi meerartaat danskinit Europamiuniillu allaanerulluinnarput. Inuunermi aqqusaagassat toqullu ammasumik eqqartortarnissaa atuakkiortup pingaartilluinnarpaa. Fordi det er vigtigt, at vi får snakket det igennem. Toqu annaasaqarnerluunniit eqqartunngikkukkit suli ajornartorsiulernerussaatit, immaqa ilinniarnerit naammassinngitsoorsinnaavat, allatulluunniit anniaatit nammineerlutit suliarinngikkukkit. Toqunissarput arlaatigut annilaangatigisarsimassavarput, tamattali toqusussaagatta atuakkiortup ammanerusumik eqqartuunerunissarput pisariaqarsoraa. Ja, det er det også. Det er det faktisk, fordi Toqu inuunitsinniippoq, tamatta nalunngilarput ullut arlaanni toqusussaalluta. Ilaannimi inoqatitta oqaloqatiginerani oqartarput toqussaguma oqarfigisarpakka naamik toqusussaavugut, tamattami ullut arlaanni toqusussaavugut. Taamaattumik ammasumik oqaloqatigiissutigisariaqarparput. Aviaja Roman Hansenip annaasaqarneq pillugu atuakkiani unnummut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluat qeqqata tungaanut nipilersornermik aliikkusersuinertalimmik katersugaasivik Nuutoqqami saqqummersippai. Tamakkuupput ullumikkut Qanoruumi nutaarsiassaatigut. Silassamik ilimasaarut tassuugu takutinneqassaaq, unnussiorluarisi.